vietato attraversare le strade, è vietato aprire le porte di casa. treno regionale 16528 di Trenitalia, delle ore 17:16, per Bassano del Grappa, è in partenza dal binario 7, invece che dal binario 9. Ferma in tutte le stazioni. Il treno regionale veloce 3983 di Trenitalia, proveniente da Venezia Santa Lucia e diretto a Bologna Centrale, delle ore 17:00.